Merhaba arkadaşlar, ben intern doktor Necla Celepçioğlu. Bugün size wheezing'i anlatacağım. Bu sunumda öğreneceklerimiz wheezing'in tanımı, wheezing'in patofizyolojisi, wheezing'in etiyolojisi, wheezing'e yaklaşım, wheezing'de kırmızı bayraklar ve wheezing'in tedavisi. Wheezing neredeyse kapanma noktasına kadar daralmış bir hava yolunun karşıt duvarlarının salınımıyla üretilebilen sürekli bir müzik sesi. Genellikle tizdir, inspirasyon veya ekspirasyon, daha yaygın olarak ekspirasyon sırasında ortaya çıkar ve büyük ekstratorasik üst hava yolundan intratorasik küçük hava yollarına kadar her boyuttaki hava yollarından kaynaklanır. Wheezing'in patofizyolojisine baktığımızda ise küçük bir hava yolunun daralmış veya sıkıştırılmış bir bölümünden hava akışı türbülanslı hale gelir ve hava yolu duvarlarında titreşime neden olur. Bu titreşim hırıltı sesini üretir. Ekspirasyon sırasında hışıltı daha yaygındır çünkü bu faz sırasında artan intratorasik basınç hava yollarını daraltır ve akciğer hacmi azaldıkça hava yolları daralır. Tek başına ekspirasyon sırasındaki hırıltı hem inspirasyon hem de ekspirasyon sırasındaki hırıltıdan daha hafif obstrüksiyonu gösterir. Burada normal bir bronş ile astımlı kalınlaşmış hava yolu duvarı sebebiyle hava yolu daralmış bir bronşu görüyoruz. Burada da sağlıklı hava yolunu, astımda artmış düz kası, astım atakta kasılmış düz kası ve daralmış hava yolunu görüyoruz. Wheezing'in etiyolojisine baktığımızda ise burun, ağız, farinks, gırtlak ve ekstratorasik trakeayı içeren ekstratorasik üst hava yolunu, en az 2 mm çapında intratorasik trakea ve bronşları içeren intratorasik santral hava yolunu, çapı 2 mm'den daha dar olan hava yollarını içeren intratorasik alt hava yollarını görüyoruz. Ekstratorasik üst solunum yolu hırıltı nedenleri arasında anafilaksi, vokal kort ödemi veya felci, paradoksal ses teli hareketi, laringeal stenoz, tonsil hipertrofisi ve goiter yer alıyor. İntratorasik santral hava yolu hırıltı nedenleri arasında ise trakeal stenoz, trakea ve bronşiyal tümörler, solunum papillomatozisi, trakeomolezi, trakeobronkomolezi ve hiperdinamik hava yolu kollapsı, tekrarlayan polikondrit, mukus tıkaçları, mediastinal kitle, herpes simplex virüsü trakeobronşiti yer alıyor. İntratorasik alt hava yolu hırıltı nedenleri ise şöyle: tekrarlayan enfeksiyonlara bağlı bronşektezi, bronşiolit, bronşiolitis obliterans, kardiyak astım, karsinoid tümörler, difüz idiopatik pulmoner nöroendokrin hücre hiperplazisi, astımlı olmayan hırıltının mesleki nedenleri, parazit enfeksiyonu, reaktif hava yolu hastalığı sendromu, hava yolu distorsiyonu ve fokal nedenler. Wheezing'in en yaygın nedenlerine baktığımızda ise şunları görüyoruz: astım, koa, akut bronşit, alerjik reaksiyon, bronşiolit, ilaçlar, bunlar ACE inhibitörleri, aspirin, beta blokör ve non-steroid antiinflamatörler, endobronşiyal tümörler, yabancı cisim, inhale irritanlar ve pulmoner ödem. Alerji, astım, bronşit, uyku apnesi, sigara, ilaçlar yine wheezing'in nedenleri arasında yer alıyor. Hastalar ciddi solunum sıkıntısı içinde olduğunda değerlendirme ve tedavi aynı anda devam ediyor wheezing'de. Anamnez, fizik muayene, tetkikler ve tedavi eş zamanlı olarak yürütülüyor. Anamnezde mevcut hastalık öyküsünü, hışıltının başlangıç zamanını, tekrarlayıp tekrarlamadığı, tekrarlarsa hastalara önceki tanım, semptomların şekli ve şiddetinden farklı olup olmadığı, başlangıç keskinliği, ani veya kademeli mi, seyri, kalıcı mı, aralıklı mı, mevsimsel olarak değişiklikler gösteriyor mu, üst solunum yolu enfeksiyonu, alerjene maruziyet, soğuk hava, egzersiz gibi provoke edici veya alevlendiren faktörler var mı? Bunlar sorgulanır. Önemli ilişkili semptomlar, nefes darlığı, ateş, öksürük, balgam üretimi olup olmadığı sorgulanmalı yine anamnezde. Sistemler gözden geçirilmeli. Ateş, boğaz ağrısı ve burun akıntısı bizi üst solunum yolu enfeksiyonuna, ortopne, paroksismal nokturmal dispne ve periferik ödem bizi kalp yetmezliğine, gece terlemeleri, kilo kaybı ve yorgunluk bizi bir maligniteye, burun tıkanıklığı, gözlerde kaşıntı, hapşırma ve kızarıklık bizi alerjik bir reaksiyona,
Kusma, mide ekşimesi ve yutma güçlüğü bizi aspirasyonlu gastroözofagel reflüye götürecek bulgular arasında. Anamnezde özgeçmişte hastalıklar özellikle astım, koah ve kalp yetmezliği gibi wheezing'e neden olan durumlar, kullandığı ilaçlar sorgulanmalı. Bilinen hastalığı olan hastalara daha önce hastaneye yatış, entübasyon veya yoğun bakım ünitesine kabul gibi hastalık şiddeti göstergeleri sorulmalı. Aterosklerotik veya konjenital kalp hastalığı veya hipertansiyon dahil olmak üzere kalp yetmezliğine yatkınlık oluşturan durumlar belirlenmeli. Sigara içme öyküsü ve ikinci eldivenine maruz kalma mutlaka not edilmeli. Fizik muayenede ateş, taşikardi, takipne ve düşük oksijen satürasyonu varlığı için vital bulgular gözden geçirilmeli. Herhangi bir solunum sıkıntısı belirtisi de kaydedilmeli. Bunlar yardımcı kas kullanımı, interkostal retraksiyonlar, burun kanalı solunumu, ajitasyon, siyanoz, bilinç düzeyinde azalma. Solunum muayenesinde hava giriş ve çıkışının yeterliliğine, nefes seslerinin simetrisine ve wheezing'in lokalizasyonuna dikkat edilmeli. Perküsyonlu matite gibi konsolidasyon belirtileri not edilmeli. Kardiyak muayenede üfürümler, S3 ve jugüler venöz dolgunluk gibi kalp yetmezliğini gösterebilecek bulgulara odaklanılmalı. Burun ve boğaz muayenesinde burun mukozasının görünümü, yüzde veya dilde ödem, rinit, sinüzit veya nazal polip belirtileri not edilmeli. Ekstremitelerde çamaklaşma ve ödem açısından incelenmeli. Alerjik reaksiyon veya atopi açısından yine incelenmeli. Hastanın genel görünümü, kaş eksi gibi belirtiler not edilmeli. Wheezing'de kırmızı bayraklarımız solunma yardımcı kasların kullanımı, klinik yorgunluk belirtileri veya azalmış bilinç düzeyi, sabit inspiratuar ve ekspiratuar wheezing, yüz, dil ve uvulada şişme. Astım, koah ve kalp yetmezliği gibi bir hastalık öyküsü olan bir hastada tekrarlayan aşıntılı solunum genellikle bir alevlenmeyi gösterir. Hem akciğer hem de kalp hastalığı olan hastalarda belirtiler benzer olabilir ve kesin etiyolojiyi belirlemek genellikle zordur. Neden olarak astım veya koah düşünülüyorsa öksürük, geniz akıntısı, alerjene veya toksik tahriş edici gazlara maruz kalma gibi bir tetikleyici düşündürür bize. Bunlar soğuk hava, toz, tütün dumanı ve parfüm olabilir. Üst solunum yolu enfeksiyonu semptomlarının yokluğunda akut wheezing, özellikle ürtiker veya anjiyodan varsa alerjik bir reaksiyon veya yaklaşan anafilaksi olduğunu gösterir. Ateş, üst solunum yolu enfeksiyonu semptomları büyük çocuklarda ve yetişkinlerde enfeksiyon, akut bronşiti, 2 yaşından küçük çocuklarda bronşolite düşündürür. Jugüler venöz dolgunluk ve periferik ödem kalp yetmezliğini düşündürür. Bebeklerde wheezing ile beslenme veya kusma arasında ilişki gastroözofagel reflü sonucu olabilir. Astımlı hastalarda genellikle paroksismal veya aralıklı akut wheezing nöbetleri vardır. Kalıcı lokalize wheezing bir tümör veya yabancı cisim tarafından fokal bronşiyel obstrüksiyonu gösterir. Yaşamın erken döneminde ortaya çıkan kalıcı wheezing doğuştan veya yapısal bir anomali olduğunu düşündürür bize. Ani başlangıçlı inatçı wheezing, yabancı cisim aspirasyonu ile uyumluyken yavaş ilerleyen wheezing, büyüyen bir tümör veya lenf nodu tarafından ekstraluminal bronşiyel kompresyonun bir işareti olabilir. Wheezing ile gelen bir hastada tetkik olarak isteyebileceklerimiz ise puls oksimetre, akciğer grafisi, arteriyel kan gazı, solunum fonksiyon testi. Tetkik sonuçlarına baktığımızda kardiyomegali, plevral efüzyon ve majör fistül sıvı kalp yetmezliğini düşündürür. Hiperinflamasyon ve hiperlüsans koa düşündürür. Segmental veya subsegmental atelektazi ve infiltrat tıkacı bir endobronşiyal lezyonu düşündürür. Hava yollarındaki veya hiperinflamasyon odak alanlarındaki radyopasite yabancı bir cismi düşündürür bize. Tekrarlayan wheezing olan hastalarda tanı net değilse solunum fonksiyon testi hava akımı sınırlamasını doğrulayabilir ve şiddetini ölçebilir. Metakolin yükleme testi ve egzersiz testi astım tanısının söz konusu olduğu hastalarda hava yolu hiperreaktivitesini doğrulayabilir.
Wheezing'in kesin tedavisi altta yatan bozuklukları tedavi etmektir. Tedavide inhale bronkodilatörleri, inhale kortikosteroidleri, uzun etkili beta agonistleri, lökotrien inhibitörleri, IVH2 reseptör blokörleri, subkutan ve inhale rasemik epinefrini kullanabiliriz. Wheezing'in en yaygın nedenler arasındaki astım atağının acildeki tedavi algoritmasını görüyoruz burada. Wheezing ile ilgili aklımızda kalacaklar şunlar olmalı. Astım en yaygın nedendir. Ancak her wheezing astım değildir. Akciğer hastalığı olmayan bir hastada akut wheezing gelişimi, aspirasyon, alerjik reaksiyon veya kalp yetmezliğine bağlı olabilir. Reaktif havayolu hastalığı spirometri ile doğrulanabilir. Akut tedavinin temeli inhale bronkodilatörlerdir. Dinlediğiniz için teşekkürler.